الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца нилъер мажлисалда баракат лъезе букӀине тӀоцебе Къуръаналъул аят цӀалиялдалъун байбихьила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبلهم، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا، ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات، ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم. Гьанже нилъеца мавлидалъе ният гьабила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеца ният гьабуна аварагасул мавлид цӀализе, гьесул сипатазул, тӀабигӀатазул бицине, нилъер дуниялалъул, ахираталъул умурал бигьалъизе, дуниялалъул, ахираталъул хӀажаталги тӀолазе, нафсул аммарат, шайтӀан гьаваги къезе, Аллагь разилъулеб гӀамалалъе кверги бакъизе, тӀарикъаталъул аврадалги бигьалъизе, гьезул натаижалги хӀасуллъизе, хӀуснул хаватимат, хвалда гьоркьоб тӀуккине киназего насиблъиялъе сабаблъунги букӀине, нилъер унтарал сахлъиялъе сабаблъунги букӀине, хваразул хабалъе нур баялъе сабаблъунги букӀине, хасго гьаб заманаялъулги вагьабиязулги питна балагьаздаса нилъги нилъер устарзабиги, эл рокьарал, эзир рокьарал нилъер диналъул вацал, агьлу-хъизан, боцӀи-ризкъи, нилъер росу, жамагӀатго цӀунизе, хасго Шамил районалъул агьлу вагьабиязулги заманаялъулги питна балагьаздаса цӀуниялъе сабаблъун букӀине, киназего аварагасул шафагӀат щвеялъе сабаблъун букӀине Аллагьас, я Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобдин рухӀ гьуинал махӀаздалъун, салат-саламаздалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру. БачӀараб батаги баркат-рахӀматгун ХӀабиб вокьанщиназ кӀодо гьабизе. Диналъул агьлуялъ мажлисалги лъун, мавлидал ахӀулеб хӀурматияб моцӀ, хӀалкӀараб табарругӀ муъминзабазул мискин-факъирасе гьарзаял къоял, гьудул-гьалмагъзаби цоцазда рихьун, цохӀо хъизан гӀадин гӀодор чӀолеб моцӀ, гӀолилазда гьоркьоб рокьи-махӀаббат рухӀанияб хӀалалъ цӀи гьабулеб моцӀ. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе, рачӀа, бусурбаби, бисмилла лъезин, баркат-рахӀматалъул аслулъун вугев гьесде салат битӀун сухӀбат гьабизин. Салат битӀарасе шафагӀат щолев, шафигӀ гьев вугелъул тӀалаб гьабизин, тӀолго гӀаламалъул аминги лъидал аманилан ахӀун хӀелун гьаризин. Гьарун вачӀарасе кумек гьарзаяв, Расуласда кверал цереккун чӀезин. Цере ккурал кверал нахъе чӀваларев, нилъерго ТӀагьагун хурхен гьабизин. Гьесул нуранияб заталда цере, хӀудуралдаги чӀун файиз босизин, хӀалкӀараб куцалда магӀият гьабун, магӀнавияб сухӀбат камил гьабизин. Камалалъул тӀокӀав гьадил умами, мажлис берцинлъизе аскӀов ахӀизин, Аллагьас халкъалъе рахӀматлъун кьурав, мукъиму суннати далиллъун ккезин. Далиллъун жив ккурав мекъса кколарев, сахӀибул василат цеве тӀамизин, цеве жив тӀамурав пашманлъуларев шафигӀгун рукӀине жигар бахъизин. Алжанал урхъарав сахӀибул буракъ, сидраталде щварав МигӀражалъул хан, жиналгин инсазде витӀарав Расул, рохалил къолъидал ниж къабул гьаре. РухӀ гьечӀеб махлукъат жамадаталги, дун нугӀзаллъун чӀарав Халилур РахӀман, мунагь-хатӀабазда даимлъаниги, дурго умматлъила рахӀмат цӀоб гьабе. ЦӀоб гьарун бачӀидал гӀахьул ритӀучӀги, рази гьабун нахъе битӀарав Карим, кигӀан адаб гьечӀел ниж ратаниги, назрат къватӀун тоге нижер алтӀафал. Аллагь вихьиялъе матӀу мунлъидал, матӀалибал нижер тӀурайзе гьаре. Гьарун ахӀи байдал жаваб гьабизе гьал акътабазеги изну гьукъуге. Аллагь, дур ХӀабибгун данде гьарулеб давла ризкъилъун кье муъминзабазе, мун разиялщинал шайихзабазул шафагӀаталдаса махӀрум гьаруге. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Къурайшилан абулеб кьибилалъул ГӀабдуллагь, Аминатгун данделъун Маккаялда гьавурав, къурайшиял ханзабаз гӀемер къварид гьавидал Мадинаялде ун равзаялда вукъарав, гвангъараб гьумералъул, гьайбат бугеб черхалъул, халалъи къокълъиялда гьоркьохъеб лагаялъул, балагьун чи нечолел берцинал берал ругел, берцин халат нур гӀадаб надалда кьунсрул ругел. Алжанул хӀанчӀил гӀадаб кӀалдибе мацӀ пасихӀав, кӀалдисан унеб калам гьоцӀунахан гьуинав, гӀинтӀидул тӀегьалдасан кӀаркьаби цӀакъ канчӀарав, меседил чӀоралдасан чорхол къамат битӀарав. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Гьесул сифат буго берцинаб бадру, бицани чиясул чара тӀагӀунеб, жодорда багӀарлъи кӀутӀарал кӀутӀби кӀалъай гьабулаго гьаргьалеб дуниял. Данделъаравасул лъай унеб гьумер, гьимун пинщанани щущалел щобал, щибилан абилеб аварагасда арзалде витӀарав тӀайбаталъул тӀегь. ТӀабигӀат кин хъвалеб кагъаталда тӀад, кумалал хӀайранав хӀарра бугев вас, хӀурул гӀинзабазул зигьнабаздаги загьираб цӀар хъварав цӀодорав АхӀмад. Алжанул рукъзабахъ къайгин къадазда къадру лъазе исму басарав сайид. Сидра самаалъул, сарра арзалъул сурат камиллъизе канлъи кьолеб бакӀ. Кинабго бакӀалда берцинлъиялъул бицен жиндир буго жаннижер Расул, расулазул хатам, хирияв наби, халкъалъе нур кьолеб кьер берцинаб моцӀ. Бицен гьабулелъул гьуинал махӀал, мажлисалде щолев ШафигӀ МухӀаммад, шафагӀат хӀакълъизе хӀасратаб салат ХӀабибуллагьасде гьанже битӀизин. Салат-салам лъеги аварагасда, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аллагьасе рецц буго. Гьанжеялъе чанго соналъ цебе нилъеда лъала нилъер исламалъул бицине, аварагасул бицине, цинги нилъер имам Шамил имамасул бицине нилъее гьукъараб заман букӀана. Цинги гьев веццулел, цинги гьеб Аллагьасул аварагасул нух ккурал чагӀи хадур лъугьун къварид гьарулел, цинги цо заман букӀана рачун жанир тӀамулел, лъугӀизарулел, хадуб бачӀана заман, цинги хъулухъ ишаласа рехулел къварид гьавулел заман. Аллагьасе рецц буго, гьанже бачӀун буго заман, нилъер хӀукуматалъул цебехъабаз жодоцаго тӀалабги гьабун, гьел Шамил имам гӀадинал, гьел чагӀи реццизе, гьезул тӀабигӀат-гӀамал лъазабизе нилъ гьуссулел, кантӀизарулел. Аллагьасе рецц буго къотӀи гьечӀеб. Цебе-цебе заманаялда, диналъул вацал, яцалги, гьади-гьадиналъун ругел залазда жанир, цинги диналъул тушбаби рехсон букӀунаан, ахӀулебги, цӀалулебги, хъвалебги жакъа, нилъер халкъалъул хирияв, халкъул гӀалам жиндие гӀоло бижаралъун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, веццизеги, гьесул нух ккурал чӀахӀи-чӀехӀияллъун вугел вализаби, гъазизаби, шагьидзабазул бицинеги, гьедин нилъее ресги кьурал, нилъ гьелъухъ дандеги гьарурав БетӀергьанасе рецц буго. Гьаб гьанжеялъе чанго сон, моцӀалъ цебе нилъеда лъала паркалда нилъ данделъун рукӀана иман-исламалъул конкурсалъул хӀасил гьабизе, гьеб къоялъ районалъул бетӀерасул гьес пикриги кьун, ишараги гьабун, нилъеца лъазабуна гъоба, цинги Шамил имамасул, ХӀамзаевасул, Шамил имамил абуралъун тӀехьаласа конкурс. Цинги жодоцаго районалъул бетӀерасги гьесул заместительзабазги, гьесул хӀалтӀухъабаз жодоцаго организоватги гьабун, цинги призовой рахъги гьез гӀуцӀараб буго алъул, гьеб жо гьабизе гьел тӀамурал, гьесизарурав Аллагьасе рецц буго. Цинги нигӀматалъе шукру гьабунагӀан, нигӀмат цӀикӀкӀунеб къагӀида букӀуна. Цинги цебе-цебе нилъ ине кколаан рукӀарал, гьезда нилъее гьади-гьадиналъун вугел конкурсал гьаризеги, гьелъие квербакъе нужеца цинги АНУ-ялъул бетӀерасеги, цинги цоги-цогидазе кумек, команда кьейилан гьаризе жодоцаго гьеб инициатива, жодоцаго ургъи гьеб жо, цинги нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго. Гьанже гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀицӀго Шамил имамасул бицине гуребги, аварагас гьавураб моцӀги тӀаде бачӀун бугелъидал, гьеб аварагасул бицинеги, гьесул мавлид цӀализеги гьелъиеги руго нилъ данделъун, цин нилъее баракаталъе цо къиса рехсон тела аварагасул гӀумруялдасан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе, цо чияс сайигъаталъе бачӀун буго цо кӀудияб гӀаба. ГӀаишатица, Аллагь разилъаялъ, гьеб гӀаба нахъе цӀунун букӀадго, цо сордоялъ вачӀун, цо чияс нуцӀида кӀутӀун буго сардилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам. КъватӀив яккарай ГӀаишатида гьардухъан ватун вуго жиндие ризкъи тӀалаб гьабулеб жо гьарулев. Цинги аварагасе бициндал, аварагас абулеб буго ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа, дуца дила, ГӀаишат, йилълъайила доб жиндие сайгъатлъун бачӀараб нахъелъун бугеб доб гӀаба кьейила дов гьардухъанасе. Цинги ГӀаишатица босун гьадаб гӀаба кьолеб буго гьардухъанасе, вохун, дов гьардухъан унев вуго ахӀиги бан базаралде, Бичасул аварагасул гӀаба бичун босулев чи щив дила вугилан абун ахӀиги бан, гӀадамазда гьоркьов къватӀив вахъунев вуго гьев мискинчи. Цинги Бичасул аварагасул гӀабаялъул рехсей гьабулеб мехалъ, гӀадамал, халкъ тӀаде кӀвалеб буго гъов чиясда жодо-жодоца босе бокьун, жодо-жодо гъов щвезе бокьун. Гьагъаб ахӀи рагӀанила цо бецавлъун вугев чиясда. Бецав аварагасул асхӀабасда рагӀун, гьев бецав чияс амру гьабулеб буго, жиндирго лагъасде абулеб буго: «Дир лагъилаха, мун гьадав гӀаба бичулев пакъир чиясухъеги ун, гьадав чиясухъа кигӀан хираго дос доб абунаниги, дос абураб мухьги кьун гьадаб гӀаба жиндие босун вачӀанани, цинги мун тархъанлъизе вугила, тархъизе вугила жинца». Цинги доб Бичасул аварагасул гӀабая жодо-жодое босе къурагӀал чагӀи гӀемерал рукӀиналъ, цинги щвезе хьул дагьаб букӀиналъ буго гъов чияс гъодин абураб. Цинги инеги ун, гьадас абураб бищун цӀикӀкӀун дос абураб багьаги кьун босун доб гӀабагун вачӀунев вуго дов лагъ жиндирго сайидасухъе. Бецавлъун вугев сайидасухъе вачӀунев вуго, майила гьалейила Бичасул аварагасул гӀаба. Гьебмехалъ мунила Аллагьасе гӀоло тархъарав вугила, узденав вугила, лагъги виччан толев вуго, цинги гьарулев вуго дов асхӀабас, бецав асхӀабас: «Я БетӀергьан Аллагьила, дур аварагасул хӀурматалъе гӀоло, гьаб дида цебе бугеб аварагасул бацӀцӀадаб гӀабаялъул хӀурматалъе гӀологи дуца жиндир беразул канлъи нахъбуссине гьабейила». Гьагъав асхӀаб, гьагъаб калимабазда ватӀалъун, гьагъаб калимаби абун рахъиналде БетӀергьанас гьагъасул беразул канлъи нахъбуссине гьабунила. Вохиялъ гьагъав асхӀаб Бичасул аварагасул гӀабаги босун, цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъе щолев вуго: «Я аварагила, я Расулаллагьила, гьалейилаха дур гӀаба, дур гьаб гӀабаялъул баракаталдалъун дир беразе канлъиги нахъбуссанила, дур гӀабаги духъе нахъбуссанила». Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир цаби рихьулеб куцалда велъанила, гьесги абунила ГӀаишатида: «Я ГӀаиша, йо ГӀаишатила, гьалейилаха, балагьейила гьаб гӀабаялъул баракат бихьизе, гьаб гӀабаялъ мискинчиги бечед гьавунила. Досие боцӀи щваралъул аварагасул, Бичасул Расуласул гӀабаялъухъ. Унтарав чи, бецав чиги сах гьавунила. Лагъги тархъанила гьаб гӀабаялъул баракаталъ, цӀидасан нахъвуссун нилъехъеги щванила абун. Гьединал мугӀжизатал ругев, цинги тӀадегӀанав вацӀцӀадав авараг вукӀана нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъее цо дагьаб макъ вагӀза гьабун кӀалъазе рагӀи кьолеб буго нилъер цинги МочӀолъ мадрасаялъул завуч Татунаса МухӀаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, яцал. Гьале нилъеда тӀаде бачӀун буго хирияб РабигӀул аввал. Нилъее хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам гьавураб моцӀ. Элъ нилъее жибги хирияб моцӀ. Мавлидал гьарун, гӀалайгьиссалам аварагасул мавлид нилъеца абураб жо ккола, гӀалайгьиссалам аварагасул бицун мажлисал гӀуцӀун. ЦӀаралда мавлид абуниги, щиб абуниги, гьеб буго нилъеца, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нилъее вокьулев авараг вокьи загьир гьабун, Аллагьасе шукру гьабун, цинги диналъул вацал, рокъоб гьабулеб бугони, нигӀматалъун кваназарун, гьоболлъи гьабун, Аллагьас кьураб нилъее гъудинаб кӀудияб нигӀматалъухъ шукру гьабулеб мажлисал, гьел мажлисал гьарун нилъеца кӀодо гьабулеб лъумуги моцӀ тӀаде бачӀун буго. Нилъеца ТӀадегӀан Аллагьасе, МухӀаммадца абухъе рецц бугоха, диналъул вацал, щибаб лахӀзаталъ нилъеца гьабизе кколеб, нилъ бусурбабилъун гьарурал. Гьеб исламги нилъее, гьеб жив разияв, жинди ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام». Аллагьасда аскӀов къабулаб, хӀакъикъияб лъун бугеб дин ислам бугин абун, гьеб жинди цинги къабулаб, жинца цинги ракьалда цинги тӀибитӀизе хӀукму гьабуралъун бугеб дин нилъехъе щвезабизе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг витӀарав, рецц Аллагьасе буха. Бусурбабилъунги гьарун руго Аллагьас нилъ, гьев МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе витӀунги кӀодо гьарун руго гьес нилъ. Гьединав гьев авараг хатӀ, диналъул вацал, гьесул тарих нилъеда бицун, гӀемераб бицунги цинги букӀинарищ хабар рагӀун, 13 соналъ Маккаялда, захӀмалъиялда, къварилъиялда, жинца ТӀадегӀанав Аллагьасул амру жиндихъе бачӀаралдаса нахъе, дуца гьаб Аллагьги цо вукӀинги, хӀакъикъияб дин ислам букӀинги ракьалда бицин абун жинда тӀадкъаралдаса нахъе лахӀзаталъ чӀечӀогун, цин 13 соналъ Маккаялда захӀмалъиги баччун, къварилъинги баччун, тӀад гӀадамазул чӀухӀдариги баччун, балъголъиялда, къварилъиялда, загӀиплъиялда жинца гьеб дин тӀибитӀизабураб цо лахӀзаталъ чӀечӀогун. Цо иш أدى الأمانة, гӀалайгьиссалам аварагасул сифатаз буго, أدى الأمانة, жинца аманат тӀобитӀараб цо иш, цо гьитӀинабниги амру камичӀогун жинца гьеб тӀубазабураб. Хадуб 10 соналъ Мадиналдаги гьединго исламги загьирлъун, цинги бусурбабиги гӀемерлъун, ккараб мехалъ рагӀудалъун, ккараб мехалъ хвалчадалъун, бажарараб гьабун, гьаб динул ислам ракьалда тӀибитӀизабун, гьеб цинги ракьалъ бакӀ-бакӀалде дуе рикӀкӀа-рикӀкӀаде гьеб исламги щвезабун, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ракьалдасан жив Аллагьас нахъе вачарав, гьев гӀалайгьиссалам аварагасул умматлъун нилъ гьарулелъухъ нилъеца шукру гьабизе кколаха, диналъул вацал. Гьединго ТӀадегӀан Аллагьасе шукру гьабизе ккола нилъеца, диналъул вацал, гьесие жинца кьурав хулафаал, гьев араб мехалъ гьеб дин тӀагӀинчӀо. Гьелъие Аллагьас кьуна хулафаал, ункъавго халифасдасан байбихьун Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, ридвануллагьи гӀалайгьим ажмагӀин. Гьездасан байбихьун, щибаб заман бихьун, щибаб бакӀ бихьун, гьаб исламалъул хӀажалъи жинде ккараб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьасул дин щула гьабизе, магӀал гӀадин чӀолел, доб цинги магӀалъ жиб кьабураб мехалъ, тупала жиб кьабураб жо кколеб киниг гьедин ислам кквезе магӀал гӀадин хӀажатал гӀадамал ругел, хӀажалъараб мехалъ, ислам гӀадамазде гьединал хӀажатал хулафаал жинца кьурав Аллагьасе рецц буго гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Гьединал хулафаалдасан Аллагьас нилъее гьавурав, нилъер ватӀан цояв, нилъер мацӀ цояв имам Шамил, къаддасаллагьу сиррагьу, рахӀимагьуллагь, имам Шамил нилъее кьурав, диналъул вацал, гьелъие нилъеца Аллагьасе нигӀмат, шукру гьабизе ккола гьеб нигӀматалъухъ. Гьелъ шукру гьабилъун, гьеб шукру гьабилъун нилъер рахъалъан букӀунаха, диналъул вацал, жакъаса мажлисги, гьаб гьабураб конкурсги. Гьеб гьединал нилъее конкурсал гьаризе рес бегьулел, тӀанидасан асан конкурс гьабизеги бегьулел, дуниялда бокьараб бакӀалда бихьизабизеги бегьулел, бокьараб мацӀалда перевод гьабунаниги хӀакъикъияб букӀине кколеб, гӀилмияб цинги хӀалтӀилъун гьабулеб, гьадинаб тӀехь хъвалел муъминзаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьеялъухъе шукру гьабизе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Гьеб буго нилъее кӀудиял цинги гьал нигӀматал руго, нахъасан къотӀи гьечӀел, Аллагьас чӀахӀи-чӀахӀиял гьал нилъее нигӀматал. Нилъ Аллагьасе рокьун рукӀиналъе гӀаламат буго гьеб, нилъеца Аллагьасеги гьелдалъун, гьелда рекъараб шукру дани жаза, цинги Аллагьасе шукру гьабизе кколаха, диналъул вацал, рагъа-раши гьаризе кколаха. Гьелъ цинги гьелъие мисаллъун, дарслъун жакъа гьале гьаб нилъер конкурс, гьеб жо гьаби кколаха, гьеб нилъеца шукру гьабиялъул цо гӀаламат. Дарслъун цогиги нилъеца гьелдаса босизе ккола, диналъул вацал. Гъоб гьадин гӀолохъабазеги, кируги цинги гьесиназги цӀалулъул тӀахьал, гъов Шамил къаддасаллагьу сиррагь, гъов цо заманалъ вукӀарав киноялда вугев чи гурелъул, ялъунани батӀияб дуниялда вукӀарав, батӀияб гӀумруялда вугев чи гурелъул, нилъго гӀадав чилъидал гъов, хӀисаб бихьадалъ, вацал, гъос гьабун бугеб хӀалтӀи, Аллагьасул дин цӀунун, гъов вукӀинчӀо рагъ къваригӀарав чи, гъов вукӀинчӀо гӀадамал чӀвазе къваригӀарав чи, гьеб тӀахьаласан бихьула, гъов вукӀинчӀо би къваригӀарав чи, гъов вукӀана жиндир мацӀги, жиндир динги, жиндир къартӀги, жиндирги, жиндир халкъалъулги, жиндир гӀадат-гӀамалги цӀунизе бокьарав чи. Гъосе бищун хӀинкъараб жо букӀана, батӀияб диналъул гӀадамазда релълъун бусурбаби, жиндир ватӀан лъугьин букӀана гъосе бищун бокьичӀелъун бугеб жо. Доз цинги гьединал гъолда рекъарал шартӀал ахиралдаги имам Шамилица лъуна, нилъеда гьебги лъала. Гьел шартӀалги гъол цинги гъо заманалъул пачаяс хвезаричӀин ратулаха нилъеда тӀахьалда хъван, гьеб нилъеда лъала. Нилъееги, диналъул вацал, жакъа гьебаласа кӀудияб дарс буго босизе. Гъос гъодин жодор гӀумруги кьун, жодор яхӀги кьун, жодор цинги бажариги кьун, цӀунаралъун вугел, гъоб цӀунизе яхӀ бахъаралъун вугел, гъоб гьагъал дицес рикӀкӀаралъун вугел жал жакъал дуниялалъ, нилъего загӀифлъиялъ, нилъего кӀачанлъиялъ, дуниялалда хъантӀиялъ, дуниял цинги берциналъун бихьиялъ, ялъинги гъодинго батӀияб диналъул жал берцин бихьиялъ нилъеца нилъеего бокьун кьезе бегьилищ? Нилъеца нилъер дин цӀунизе ккеларищ, диналъул вацал? Киназго жододор халкъал жододор дин цӀунул булъни, нилъецаги гъодигӀан кӀудияб имамзабиги нилъеда гьоркьоса рукӀаго, гъодина кӀудияб хӀалтӀи абурчаги нилъер мун гьоркьор, нилъецаги дин цӀунизе ккеларищ? Гьеб дин цӀунизе ккани, гьеб лъазабизе ккеларищ? Гьелъие цинги Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Бащадал рукӀунищила лъалелги лъаларелги гӀадамал? РукӀунаро, диналъул вацал, бащадал рукӀунаро гьел. БецӀлъиги, гвангъиги, нурги бащалъа букӀунаро гӀадинан, лъалебги лъаларебги чи бащада букӀунарилан. Гьел цинги, диналъул вацал, нилъеца лъай, динияб лъай, дин лъазаби кутакалда кӀвар бугелъунги букӀинги бичӀчӀун, гьеб лъазабиялда тӀадчӀей гьабизе ккеларищ, диналъул вацал? Гьанже гьеб лъазабизе, дин лъазабизе жакъалдасан санагӀатаб заман щиб бугеб? Гьеб батӀаго мадрасабаздаги ун, дубал бугеб цинги программаги тӀаде босун, гӀараб мацӀалъ, гӀараб къайдалъ иш лъазабизе кколеб? ГьечӀелъул, гьебго МухӀаммад цинги ХӀамзаевасул нилъер хъвара, гӀажамалъ хъваралги ругелъул, гьебго тарихалъул гӀалайгьиссалам аварагасан байбихьунги, асхӀабзабазда байбихьунги, гьединго магӀарул мацӀалъ хъваралги тӀахьал ругелъул, цинги рахӀмалла Къурбан ХӀажиясул гӀадал, гъодобеса АхӀмадил гӀадал, гьугъул тӀахьал росун, диналъул вацал, гьаб санагӀат щун вазаб нилъеца лъазабизе ккола дин. Гьединго лъазабизе ккола нилъеца кинабниги, жакъа конкурс бугелъул, лъай кӀвар бугеб жо булъул, бичӀчӀулеб булъул нилъеда, лъазабизе ккола нилъеца кинабниги нилъер дуниялда хӀажатлъабщинаб жо. Инсан бегьуларо цояб рехун тун цоялда вуссине, кинавниги чи, кинав чи дин лъазабиялдаги вуссун, нилъер цинги тохтурзабиги, нилъер инженералги, нилъер цоги-цогидал гӀемерал махщелал рулъул къварагӀунел, гьугъубги шаргӀалъ тӀад гьабула, Аллагьас тӀад гьабула нилъеда лъазабизе, лъалев чи вукӀине. Гьел цинги гьаб нилъер конкурсалдаса дарс нилъеца босизе ккола гьедин рахъалсанги. Нилъер Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру лъай цӀикӀкӀинабиялъун гьабизе. Дин лъазабун, хӀажатабщинаб жо, диналъул кинабниги жо лъазаб, жинда дандчӀвалебщинаб жо лъазабун, гьединго дунявияб нилъер бусурбабазул мужтамагӀ, исламияб общество, бусурбабазул, нилъерго общество гӀуцӀизе ккани къварагӀунщинаб жо лъазабизе яхӀ бахъизе ккола. Гьелъиеги нилъее Аллагьас кутакалда санагӀатал чӀезарун руго, нилъецаго гӀарцал кьун, нилъецаги кьун гӀарацго малъизе кколеб букӀараб жо букӀана нилъеда жакъа гьаб школалда малъулеб бугеб хӀалтӀи, гьадин чӀобого хӀукуматалъ гьабун букӀа. Нилъецаго кьезе ккезе букӀана гӀарац, гьел лъималазда математикаги, цогиде хъвазеги, цӀализеги, физикаги, химияги малъаралъухъ, гьеб кинаб жо лъачӀого букӀунарелъул нилъер иш. Нилъецаго кьезе кколаан, диналъул вацал, гьелъухъ гӀарац букӀараб, гьебги нилъее Аллагьас сабаб рекъезарун хӀукуматалъ чӀобого чӀезабун буго. Гьединго нилъеда цинги ахиралда абила, конкурс цохӀо тӀехьалъулъ букӀун жо букӀунаро. АсхӀабзабазул разияллагьу гӀангьум букӀунаан конкурс лъикӀлъиялда жаниб, кинабниги лъикӀлъиялда жаниб букӀине ккола конкурс. Кинавниги чи вукӀине ккола къеркьелев, Аллагь разилъи цӀикӀкӀун жинца суннатлъи жан балагьила, цо диналъ вацас гьабураб берцин гӀамал берцин дуцаги босун, цинги гъоб гӀамал дуцаги дагьаги лъикӀ гьабизе къеркьон гьедин вукӀунаан асхӀабзаби разияллагьу гӀангьум. Гьебги нилъецаги жакъа цохӀо тӀехьалда къолъун чӀечӀогун, конкурс кинабниги лъикӀлъиялъул рахъалъа, цинги цо росулъ бугеб лъикӀ гӀамал цоги росаца гьабун, цо диналъ вацас гьабулеб гӀамал цогидаз гьабун, кинабниги лъикӀлъиялъулъ المسابقة في الخير абула ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналдаги абун буго, гьадинал лъикӀал гӀамалазулъ, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, гьадинал лъикӀал гӀамалазулъ къеркье абила цоцалъ, гьабе абила цоцалъ конкурсалги, цоцалъ цинги къеркье кинабниги бусурбаб вацайин абун. Гьебги буго жакъа цинги, диналъ вацал, нилъеца дарс босизе кколелъун буго жо, нилъе лъикӀлъиялъулъ гӀей букӀунаро, лъикӀлъиялъул нухалги гӀемерал рукӀуна. КӀварас кӀвараб гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб нигӀматалда гьадин гьитӀинаб МухӀаммадцаги бицана, рахӀаталда цинги дин лъазабизеги, гьеб тӀибитӀизабизеги, гьелъул цинги Гьелда рекъон хьвадизеги нилъее рес кьураб заманалда, цинги гьеб лъазабиги, гьелъа шукру гьабиги нилъее рахъалъан кутакалда рекъараб букӀинарищха? Аллагьас гьадинаб конкурсал гӀемер гьаризе, гьанир гӀахьаллъизе киназего тавфикъ кьеги, гьал лъикӀал мажлисал цинги гӀуцӀизеги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьенир рачӀинеги тавфикъ кьеги, гьенисан пайда бугеб, мунфагӀат бугеб, цинги мунфагӀатгун пайдагун нахъруссинеги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Аллагь разилъаги. Гьанже нилъеца гьабураб конкурсалъулги, гьеб гьабураб къагӀидаялъулги бицине. Гьанже гьалъул къагӀида ургъун буго, нахъа первый призовой 10 бищун цӀикӀкӀун баллал щварал чагӀазе кьолел руго сайгъатал. Цинги гьелъул бицине, цинги рагӀи кьолев вуго КъахӀеса МухӀаммад-ГӀариф, МухӀаммад-ГӀариф гьев вуго гьелъул тадбир гӀуцӀарав чиги, гьесул кумекчагӀиги, гьес бицине гьаб сагӀат щиб гьелъул бугеб. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Гьаб гьабулеб къагӀида гьалъие абияб тамун домахалъ букӀараб гӀезегӀан заманги кьун букӀана гьалъие гӀураб лъазабизе. Гьалда тӀасан нилъеца гӀуцӀун букӀана гьаб, жибго гьаб тӀехь хъварав чияс, гьав ХӀамзаевасха. Гьалда тӀасан мисал 70 суалха. Гьалдаса бищун кӀвар бугел, цинги гьасда мусаннифасда лъаларищха хъварав чиясда гьабха. Гьас гӀуцӀарал суал букӀана, 160 суал, гьелда тӀасан букӀана гьаб конкурсалъул суалалгиха. Гьеб гьабулеб къагӀидаги письменно букӀана, батӀалъи букӀинчӀо гьеб, лъеца абуларищха, бокьарав чи гӀахьаллъизе ихтияр букӀана, гьитӀинаб кӀудияб возраст букӀинчӀо, бихьинал, цӀуял батӀалъи гьечӀого бокьарав гӀахьаллъизе ихтиярги кьун букӀана. Гьеб гьабулеб букӀана письменно хъванха. Дица гьанже гьаб жо гьабулеб къагӀида букӀана гьаб, нижеда жюриялда гьаб проверка гьабулев чиясда лъачӀого букӀинеха. Гьаб цӀарги хъван бахчун букӀана. Жица гьаб сагӀат гьаниб гьазда цебе анкьу-микьу чияс цебе рагьараб жо буго гьаб. Гьанжеса гьанизда рагьунги лъалеб бугеб лъие щиб бакӀ щварабалиха. ТӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб бакӀ жеги бахчанго буго, нужеда цебе рагьизеги буго. Нижер рахъалдасан нижедехун нужер щаклъиги бачӀинчӀого букӀине, нижеца гьадин батила, додин батилали абураб щаклъиялдасан нижго рорчӀизе, нижеца гьадинаб система гӀуцӀун букӀана гьалъиеха. Гьединго проверка гьабулел чагӀиги, цинги 10-гӀанасев чи вукӀана, гьев 10-го, цинги жив-живас жинди-жиндир баллги лъун, цинги гьеб балл тӀадеги рехун, гьеб 10-деги бикьун, гьедин общий баллги босун, гьедин гьабуна гьаб, цинги гьазие лъураб баллгиха. Гьедин лъураб балл буго гьазие лъураб гьаб баллгиха. Жица гьаз бихьизабун бугелъул сайгъат 10 чияс нилъеца гъоркьа тӀаде цо-цохун цӀарал рехсела хазул, кутакал захӀматаб, битӀун бицани, захӀматаб тӀехь букӀана гьабха. Гьелъ захӀматаб букӀин гьаб хъвай-хъвагӀай гьабурал чагӀазалъун, цинги гьазул хӀалтӀабазалъун бихьизеги бихьана гьабха, захӀматаб тӀехь букӀана. БитӀун бицани, Аллагьас гьанже гьаб лъарасул, гьаб лъазе гьабураб жо Аллагьас гӀадада хуралъун батугеги, гьалда хъвараб къагӀидаялъ имамасдасан цинги тӀабигӀат босиги Аллагьас тавфикъ гьабеха. Дица гьал цо-цоккун рехсолел ругоха, нужер цӀарал хъвалел руго, жиб-жиб гъоркьа тӀаде 10-ялдасан байбихьун цӀалулеб буго, 10-абилеб место щварав чи вуго, босе вачӀине бегьула гьесие, бихьизабураб сайгъат буго, гьав ХӀамзаевасул гьагъалъул кӀиабилеб тӀехь буго хъварабха. Гьагъаб тӀехь буго цо цӀияб бахъараб тӀехьха, кӀиабилеб, цинги гӀарцулаб сайгъатги буго, грамотаги буго. Гьеб жо цӀар ахӀарав чи вачӀине бегьула гьеб цебе босеха, заман бахъиларо духъ, цо гьаб гӀедегӀел гьабун рачӀани бокьилаха. 10-абилеб бакӀ ккун буго Амарова Хадижат Магомед Расуловна, Нижний Батулов. Гьелъие буго 10-абилеб бакӀ щун. Гьеб жиго ятичӀони гьелъул бакӀал цо чияс босеха. Цо гьаб гӀедегӀел гьабун, дов жо гьабиха, дица кӀиабилеб ахӀулев вуго. ИчӀабилеб бакӀ босун буго Абдусаламов МахӀмуд Хирамагомедович, село Ругъелда. Гьевги вачӀаха цеве, гьесиеги гьебго сайгъат бугоха. Хадусеб микьабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго Магомедова ПатӀина Магомед Рашидовна, село Могьохъ. Анкьабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго МухӀаммадова ПатӀимат, Къваниб росо. Гъол жалго чагӀи ратичӀони, гъозул росулъа чагӀиниги имамниги вачӀа, гъол росулъа цере хадуб. Ругъелда буго ичӀ абулеб бакӀха. Къваниса МухӀаммадова ПатӀимат. Хадуб анлъабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго Амаров СалихӀ Магомедович, Бакълъухъ, тӀаса лъаларо, гъоркьа лъаларо. Хъван гьечӀо хъванеб. Щуабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго Зубаиров ХӀажимурад Магомед Саидович, Верхний Клуб. Ункъабилеб бакӀ ккун буго Амарова Хасибат Магомед Сайфуллаевнатилаб, Нижний Батулух. Магомед Салиховна. Нижний Батулух. Ункъабилеб места. Гьанже лъабабилеб, кӀиабилеб, тӀоцебесеб нужеда цебе рагьила гьанлъица Аллагьас хъван батани. Аллагьас. Гьанже хадусеб первый, второй, третий места цо хадур рагьизе буго аб, цеги рагьун гьечӀо, нуж цо дагьаб кӀвар кьун балагьун чӀа гьалъухъ. Гьанже цо гьитӀинаб мавлид цӀализе буго, ХӀажи. Умму МагӀбадил бакӀалъ лъалхъун ругел гӀужал гӀаламалъул хирияз какичури гьабуна. Кверал чурун хадуса жиндир кӀал холараб лъим чордода цебе бугеб зазил гъотӀокье тӀуна. КьижӀун сордо рогьана, радал тӀаде рахъана, Расуласул мугӀжизат къавмалъе загьирлъана. Заз букӀараб бакӀалда кӀудияб гъветӀ батана, тамашалъун гӀадамал рихха-хочун лъугьана. Варсалъул тӀогьилаб кьер, гӀамбаралъул цӀакъаб махӀ, гьацӀлал тату тӀугӀм бугеб тӀадбараб пихъ букӀана. Ракъараца кванани къуталъе гӀей гьабулеб, къечаразе абуни лъел бакӀалдаги чӀолеб. Унтараца кванани тӀибалъул бакӀал кколеб, тӀамахъани хӀайванат гӀисахъун рахъ цӀикӀкӀунеб. Баркаталъул гъветӀилан агьалиялъ цӀарги кьун, агьлу бавадиялъе давлалъун жиб букӀана. Гьаб баракат-рахӀматгун рохалида рукӀаго, радалида цо къоялъ гъветӀ сасалда батичӀо, тӀамах гӀисинлъун буго, гӀодобегӀун пихъ буго, бихьарасда къосунеб къагӀида лъугьун буго. Тамашалъун гӀадамал рихха-хочун лъугьана, лъугьараб щиб абун гӀадамал хӀайранлъана. ХӀабибуллагь накълулъун ккараб гӀузру батана. РахӀматалъул авараг ахираталде индал, баркаталъул гъотӀоде гъая ккей хӀакълъана. 30 сон замана цого хӀалалда ана. Цо къоялъ залиде тӀад заз бижун батана, берцинлъиги тӀаса ун, тӀад букӀараб пихъги гъун, гъоркь букӀараб суратги гьелъухъ хутӀун батичӀо. Гьанжеги гӀадамазул рахӀат хвей лъугьана, лъугьараб щибдай абун цӀех-рехалда рукӀана. Хаварижазул квешав Ибну Мулжимил васас Абу ТӀалибил ГӀали чӀван вугилан рагӀана. ГӀаркьалаби ракъвана, гьелдаса хадуб гъотӀоб тӀокӀаб гъветӀ цебе лъичӀо, цоядасан бакъвана. ХӀабибасул вацгӀалас чӀалгӀараб дуниял тедал, баркаталъул гъотӀоде гъая ккей хӀакълъана. Хадуб 20 соналъул замана гьоркьоб индал, гьеб гъветӀалъул рохьдолъан бацӀцӀадаби баккана. Гьанжеги гӀадамазул рахӀат лъугьана, лъугьараб щибдайилан цӀех-рехалда рукӀана. Карбилаалда ХӀусен чӀван вугилан рагӀана. ГӀаркьалаби ракъвана, гурараб тӀамах вана, тӀокӀаб гъветӀ цебе лъичӀо, цоядасан бакъвана. Ахираталде индал, баркат ракӀалдаса ин гьеб мехалъги хӀакълъана. Гьаб хӀалалда холаго хулафаалги тӀагӀун, ханзаби загьирлъараб замана байбихьана. Заламатазул гӀадлу шаргӀалдасан бахъана, ШафигӀасул нух ккураб агьалиги камичӀо. Аварагас бицухъе умматги бикь-бикьана, дуниялалъул абнаал элъквердеги росана. Расуласул агьлул байт, асхӀабал, табигӀунал, тавфикъ кьеги Аллагьас эз ккураб нух цӀунизе, эсул хӀакъикъат лъалел гӀарифуназул баркат умматалда гӀам гьабе, гӀалам бижарав Халикъ. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Гьанже нилъее вагӀза гьабизе рагӀи кьолеб буго идараялъул мугӀруз ва вугевлъун вакил Бакълъухъ ХӀасани. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула киназдаго тӀаде щвараб РабигӀул аввал, авараг жинда жанив гьавураб моцӀ. Аллагьас баркат-рахӀмат ккун бачӀараб батайги, баркат-рахӀмат нилъее тун инехъанги батайги, гьаб моцӀалъул, моцӀалда жанив гьавурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, адаб-хӀурмат цӀунизе, гьесул ирсилазул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьаб Шамил имамасдаги хурхараб бугелъул гьаб данделъи, цинги щиб жо диналъул бицаниги, аварагасде буссуней гӀадин гъолъул рецц-бакъ досдасан бачӀараб бугелъул, гьединго гьаниб Дагъистаналда гьабураб лъугьараб жоги, цинги кинавниги гьаб лъабавго имам ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, хасго Шамил имамасде буссуна гъолъул рецц-бакъ. Щай абунани, гъоз цӀи гьабуна, бацӀцӀад гьабуна, цӀунана, гъозул баракаталъ щвана нилъехъе гъоха. Абулеб буго, дуниялалъул гӀалимзабаз доказать гьабун бугила, чӀезабун бугила, дуниялалда бищун халкъалъ кӀодо гьавурав, веццарав, хӀурмат гьабурав чи Бичасул авараг лъугьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасда хадув кӀодо гьавурав, цинги гӀадамаз гӀемер рехсарав, веццарав чи Шамил имам лъугьанила. Цинги жибго Аллагьасда аскӀо даража-макъамалъул рахъ гуро абулеб, цинги гӀадамаз кӀодо гьавиялъул, рехсеялъул, вецциялъул рахъалъха. Аллагьас гьезул баракат-шапагӀат щвайгиха нилъ киназего. Гьанже нилъеда гӀемерисезда лъала цӀалунги, бицунеб рагӀунги, гьадинго бусурманчиясда жанибги букӀуна Аллагьас лъун аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вокьизе ккей, аварагасул рукӀаралщинал киналниги тӀабигӀатал камилал рукӀин, аварагасда релълъенлъи гьабизе ккей, аварагасда нахърилълъине ккей, цинги аварагасе мутӀигӀлъизе ккей, гьеб жо лъаларев бусурманчи вукӀунев ватиларо. Амма лъалареб жо букӀуна, доб сунда абулеб доб аварагасдехун бугеб рокьи, доб кинан бачӀунеб рекӀелъе. Сунда абулеб аварагасда релълъенлъи, нахъвилълъин, мутӀигӀлъи, гьел жал кинан нилъер рекӀелъе рачӀунел, черхалъ гьел гӀамалал кинан гьарулеб, цинги гъоб сунда абулел гъоб букӀуна нилъеда лъалареб жо. Гьагъаб аварагас вокьиги, гъосда нахърилълъинги, гъосда релълъенлъи гьабиги, мутӀигӀлъиги, гьеб жо нилъер рекӀелъ лъолел, нилъ гьелде ругьун гьарулел, цинги учитель, тохтур, цинги гьев ккола устар, тӀарикъаталъул устарин абулев чи. Цинги гьез малъула нилъеда кин вокьизе кколеб, гьезухъ балагьун лъала нилъеда кинаб аварагасул хьвада-чӀвади букӀарабали. Цинги гьез малъун лъала нилъеда, цинги аварагасе мутӀигӀлъи сунда абулебали. Кинабниги гьеб жо рекӀелъан рекӀелъе бачӀун, Аллагьасда хӀинкъи, нилъеца гьадин, цо кигӀан цӀакъ бокьаниги, цо жоялъукьа чи хӀинкъи рекӀелъ гьечӀони, хӀинкъизе бокьиялъул хӀинкъулищ чи? Бокьун хӀинкъулеб жойищ букӀунеб? Цинги цо чиясдехун яги цо жоялдехун рокьи, дие вокьизе бокьунилан, рокьи рекӀелъ гьечӀесда нахъе бокьулеб жойищ букӀунеб? БукӀунаро гуро. Гъоб рокьиги, Аллагьасда хӀинкъиги доб букӀуна рекӀелъ лъолеб нур букӀуна доха. Бихьулареб, кверхъан батулареб, балъгояб нур букӀуна доб, гьадаб рекӀелъ лъолев чи ккола дов устар. Гьединлъидал Бичасул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гъосие кьураб гьунаразасан букӀана жавамигӀул калим, къокъал дагьал рагӀаби, гӀемерал магӀнаби жинца жанир рачунел. Гьездасан ккола аварагас абураб рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Саласун мунжиятун ва саласун мугьликатун». Лъабго гӀамал пиша бугила, жиб гьабунани, цӀунанани, гьелъ нилъ жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги хвасар гьарулеб. Гьединго лъабго пиша гӀамал бугила, цинги жиб нилъеца хӀалтӀизе гьабунани, жиб нилъеца хьвадизе гьабунани, нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаклъулеб. Цинги лъабго жо гӀемераб жо гьечӀелъул, дагьаб жо гьечӀищха лъабго жо гьабизеги, лъабго жо тезеги, бицине бигьаяб букӀаниги, гӀамал гьабизе бакӀаб. ТӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фа аммал мунжияту», Цинги нужее дуниялалдаги ахираталдаги нуж хвасар гьабулеб жоялъул тӀоцебесеб жо такъваллагьи фиссирри вал гӀалан. Гьеб бугила Аллагьасдасан чи хӀинкъи, гӀадамазда рихьулеб бакӀалда, гӀадамазда гъорлъги, гӀадамазда вихьулареб бакӀалда, чи гьечӀеб бакӀалдаги, тӀасанги, жанисанги, загьиралдаги, батӀиналдаги, цинги Аллагьасдасан чи хӀинкъи. Нилъеда лъала гьадин мажлисалде ракӀарараб бакӀалдаги, мажгиталдаги, цогидаб динияб данделъиялдаги нилъ рихьизе лъикӀал бусурбаби рукӀуна. Куц-мухъги, цинги ретӀа-къайги, цинги бицунеб жоги лъикӀал бусурбабазул рукӀуна. Цинги къотӀи щвараб мехалъ, базаралдаги гӀадамал гукки гӀадинаб гӀамалалдалъун, дармилъ гьереси бициналдалъун, шаргӀалда бегьулареб жо биччиялдалъун, босиялдалъун, цинги гьоркьоблъи ккараб бакӀалдаги, мадугьалихъги, гьобол-гьудуласеги, хӀалтӀуда хъулухъ-ишалде ккараб бакӀалдаги, цинги цогидаб сапаралдаги къотӀихун ккараб мехалъ, гӀадамазда рихьулареб бакӀалда букӀаниги, яги рихьананиги живго лъаларел чагӀи ругеб бакӀалда букӀананиги, нилъеца бусурбабазул гуре гӀадинаб, цинги гьав чи бусурманчиго вугодай абуле гӀадинал тӀабигӀатал хӀалтӀизарула. Гьеб жо хӀалтӀизабичӀого, гӀадамазда рихьулеги рихьулареги бакӀалда Аллагьасда хӀинкъи. Гьеб буго бищун нилъ дуниялалдаги ахираталда хвасар гьарулел жалазул цо жо аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма гьеб хӀинкъи гъоб нилъеца бицухъе, доб рекӀелъ бугеб нур буго доб. Гьадаб хӀинкъи рекӀелъ лъезе кканани, къоригӀуна устарги, къоригӀуна тӀарикъатги. Добги унго-унго ракӀ-ракӀалъ гьабизе ккола, дос малъараб жоги малъухъе гьабизе ккола, дос бихьизабураб лечениеги гьабизе ккола, дос бихьизабураб диетаги цӀунизе ккола. Гьеб мехалъ гурого доб хӀинкъи рекӀелъе бачӀунаро. КигӀан нилъее бокьаниги бачӀине. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиабизе нилъ хвасар гьабулеб жо бугила, алкъасду фил гъина вал факъри. Бечедаб хӀалалдаги, мискин-пакъираб хӀалалдаги кӀиялдаго гьоркьохъеб хӀал. ЦӀакъго бечелъананиги, ресалде рачӀананиги, гӀемерисев чияс гъоб хӀехьоларо. Гьесда Аллагь кӀочон тола, гьес гӀадамазда зулму гьабизе байбихьула, гьесеб щвараб бечелъи буголъи хӀарамаб бакӀалде расход гьабула, гьес щваралдаса закат-сахӀ бахъуларо, мискин-макъилазе кумак гьабуларо, садакъа кьоларо, мажгит-мадрасалъе кумак гьабуларо, цинги гьес жиндирго лъимал-хъизан роскошалде ругьун гьарула, шаргӀалдаса бахъарал ретӀел-хьит босула, шаргӀалдаса бахъараб жо кваназе кьола, ретӀизе кьола. Цинги гьеб гӀадамазда тӀад чӀухӀ гьабула бечелъи щвараб мехалъ, гьеб нилъеда хӀехьезе кӀоларо гӀемерисев чиясда. Гьединго пакъирлъиги нилъеца хӀехьоларо, пакъирлъи нилъеца бахчуларо, пакъирлъи загьир гьабула нилъеца, бечедасе гъос гӀарац кьезе букӀине, хӀакимчиясе гъос хъулухъалда лъезе вукӀине, цинги мискинлъараб мехалъ, пакъирлъараб мехалъ нилъ рекъаризе лъугьуна, цӀогьодизе лъугьуна, цинги нилъеца гъоб шаргӀалда бегьулареб хӀарамаб нухаласан тӀалаб гьабула. Дов ГӀали асхӀабасулгун ккараб гӀадин, радияллагьу гӀангьу ва каррамаллагьу важгьагьу, гьав базар къотӀни унаго чу тун букӀуна гьас, кӀалтӀа, базаралъул кӀалтӀа цо чиясухъ хьихьизе, цӀунизе жо къотӀи вачӀинегӀан. Гьав жиндиего къваригӀараб жоги базаралдаса босун къотӀи вачӀунаго, гьас дов чу цӀунарав чиясухъе, тӀалаб гьабурав чиясе кьезе 2 диргьамги хӀадурун къотӀи вачӀунаго, гьасда чу батула, чуялъул цӀолохъ жо бикъун ун, гъов чи нахъе ун ватула. Дарман къотӀарав чи гьас жиндирго хадим, хъулухъчи витӀула базаралде, доб чуялъе цӀолохъ жо босизе 2 диргьамги кьун. Гьадаб 2 диргьамги кьун, гьав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чуялда букӀараб цӀолохъ жоги босун вачӀуна гьав чи къотӀиве. Гьадаб бикъизеги бикъун, гъоб базаралдеги вилълъун, гъоб бичулев вукӀунха гъов. Гъобги босун вачӀуна къотӀиве. Цинги абула ГӀали асхӀабас, субхӀаналлагь, абун гӀажаиблъи гьабула гьас. Балагьинха, жинца ракӀ разиго, хӀалал гьабун кьолеб букӀараб 2 диргьам хӀарам гьабун гурого чӀечӀилха гьав чи. Гьагъадинан нилъеца кьезегӀан чӀечӀого, Аллагьас хъвараб щвезегӀан чӀечӀого, хӀарамаб нухаласан тӀалаб гьабула. Гьелъ абулеб буго нилъеда Аллагьас, жинцайила нужеда жегиги абурабищила, абулеб бугищила, метер кквезе ругел кӀалал жакъаго кквейин, Метер базе бугеб как жакъаго байин тӀалаб гьабулеб бугищила жинца нужедасан? Нужеца щайилаха жиндасан тӀалаб гьабулеб метер кьезе тараб гьанкъ жакъаго кьейин абун? Гъодин Аллагьас заман щвараб мехалъ, нилъее хӀажалъи бихьун, хӀажатаб къадаралда, нилъеялдасаги нилъее хӀажатаб жоги, хӀажатаб къадарги Аллагьасда лъалелъул, Аллагьас кьолила гъоб. КьезегӀан чӀечӀого, нилъеца хӀарамаб нухалдасан тӀалаб гьабунила ун гъоб, дов чиясе щвечӀеб гӀадин, цинги нилъееги щоларила гъоб хӀарамаб нухалдасан щун гурого, цӀикӀкӀун щоларила, хеккоги щоларила Аллагьас хъвараб заманалдасан. Цинги гьадаб мискинлъи-пакъирлъиялда гьоркьохъеб хӀалалъ нилъ хвасар гьарулелъул, гьадаб хӀалалда нилъ чӀезаризе, гьадаб Аллагьасдаса хӀинкъун, гьадаб хӀарамалдаса цӀунулеб жо, гьадаб жоги нилъеда устарги кквечӀонани, устарас малъарабги гьабичӀонани, тӀарикъатги хӀакъаб нухги хӀалтӀичӀонани, гьев устарас гьеб рекӀелъ гьеб жо лъечӀонани, гьеб жоги цоги батӀияб нухалалъун нилъеда балагьизе, тӀалаб гьабизе кӀоларо гьебха. Гьелъиеги къваригӀуна устар. Лъабабизеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «كلمة حق في الرضا والغضب». Лъабабизе нилъ хвасар гьавулеб жо бугила, хӀакъаб битӀараб рагӀи бицин, разияб, цинги бечедаб, эркенлъуда, гӀатӀилъуда, ресалда ругеб хӀалалъги, къваридаб, ццин бахъараб, хӀалкъараб, балагь тӀаде щвараб къваридаб хӀалалъулъги. Кинаб хӀалалъулъ рукӀаниги, битӀараб хӀакъаб рагӀи бицин. Бечелъиялде цӀайчӀого, хӀакимасде цӀайчӀого, гӀагарасде цӀайчӀого, гьудул-гьалмагъасде цӀайчӀого, цинги ццин бахъанани ццималда, нафсалда нахъвилълъичӀого, цинги ресалде вачӀанани, цинги бечелъиялде цӀайчӀого, кӀиябго хӀалалъулъ, разилъиялъулъги, ццин бахъараб хӀалалъулъги, кӀиябго хӀалалъулъ, кинаб хӀалалъулъ рукӀаниги, дуца битӀараб хӀакъаб кьучӀаб рагӀи бицин. Гьеб жоги нилъеда хӀакъикъияв устарги кквечӀонани, гьесул тарбия-воспитаниялда гъоркьеги лъугьинчӀонани, гьебги кӀоларо нилъеда. Гьебги бараб буго устар кквеялда. Устарас малъараб жоги малъухъе гьабиялда. وأما المهلكات, амма нилъ дуниялалдаги ахираталги гьалаг гьарулел лъабго жо абунани, абулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб бугила: «فشح مطاع». Бахиллъи, къарумлъи, нилъ жиндие кутакалда мутӀигӀлъулеб. Ай, ккараб бакӀалда рес бугеб жо, ккараб жо кьезе нилъеда кӀунгутӀи. Цинги машгиталъе гьабизе кканиги, мадрасалъе гьабизе кканиги, нух-ицц, къулгӀа кьоялъе гьабизе кканиги, мискин-пакъиразе кьезе кканиги, цинги нилъеца жо кьоларо. Нилъеца кьола кидал, цинги диегоги нафсалъе бокьараб жина жо щвараб. ГӀурцӀун тӀасан ретӀизеги, кваназеги, рекӀинеги, вукӀинеги диегоги щвараб, дир хъизан-лъималазеги щвараб, дида хурхачине щвараб, гьанчи хадув, цинги бугӀоца мехтунха гьанчи хадув ургъизе бегьула чи, гьанже гьаб цо машгиталъе кумек гьабунани щибдай букӀин абун. Гьединги къанагӀатго гуро ургъуларо. Цинги гьелъ нилъеда гьебги нилъее, гьеб унтиги нилъеда тӀаса инабизе гьеб устар кквечӀони кӀоларо нилъеда. Бакълъухъа кӀудиясул букӀун буго тӀабигӀат, къуддиса сирругьу, жинда коде щвараб жо чие кьечӀого яхӀ гьабизе чӀезе кӀолареб, унти хронический. Гьеб бакӀалде рачунеб жо буго тӀарикъат. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, холеб мехалъ, гьесда кодоб букӀун буго 7 динар месед. Гьеб Аллагьасда дандчӀвазе, гьеб 7 динаргун Аллагьасда дандчӀвазе нечон, хвелалде цебе гьес гьеб бикьун буго мискин-пакъиразе. Нилъее дуниял кутакалда бокьула, гьаб дуниял бокьи рекӀелъ, дуниял бокьи кинабниги мунагь-ошибкаялъул бетӀер бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб дуниял бокьи рекӀелъа бахъизе кканани, хӀакъикъияв устарги ккун гьесул тарбиялда гъоркье лъугьине ккола. Гьедин гуро киданиги кӀоларо гьеб. Лъугьунги гӀоларо гьес малъухъе, гьес кьураб вирдги, гьес малъараб диетаги, лечениеги хӀалтӀизабизеги ккола. КӀиабилеб нилъ гьалаг гьарулел жо абунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «وهوى متبع», нилъ жинда нахърилълъунеб нафсалъул гьава. Ай, нилъеца гьабулеб дуниялалъул жоги, нилъеца гьабулеб диналъул жоги, хӀатта гӀибадат какалгицин нилъеца нилъер нафсалъе бокьухъе, нафсалда рекъезабун гьабула. Гъоб гьабизе ккола нафсалъе данде рахъун, Гъолъул гӀаксалда Аллагьасе бокьухъе. Аллагьасе бокьарабги нафсалъе бокьарабги аскӀоб лъураб мехалъ, нилъеца нафсалъе бокьарабги тун, Аллагьасе бокьараб тӀаса бищизе ккола. Цинги гьебги нилъеда кӀоларо гьав устарасул тарбия гьечӀого. Бокьараб кванан, бокьараб ретӀун, бокьараб гьабун, нилъеца нафсалда нахърилълъун гьабулеб буго гьебха. Лъабабилебги нилъ гьалаг гьарулеб жо إعجاب المرء برأيه. Жакъа нилъ бищунго унтараб унти буго гьеб, нилъеда нилъго лъикӀ рихьи. Нилъерго гӀакълу, нилъерго гӀелму, нилъерго гьунар, живго жиндаго разилъи, кинабниги квешлъиялъул кьучӀда, аслуялда бугеб жо. Цинги цойгияв хӀакъирлъун вихьи, гӀодовегӀан вихьи. Дир буго гӀелму, дир буго гӀакълу, дица жо дандбазе кколаро. Гьас дида абулеб жо битӀараб гьечӀо, дир гӀадинаб гӀакълуги гӀелмуги цинги гьечӀо абун, нилъеца нилъеего выводалги гьарун, нилъее бокьухъе нилъ хӀалтӀи. Гьелъ буго нилъеца гӀалимас малъарабги гьабулареб, гьелъ буго эбел-инсуца малъараб лъималазги гьабулареб, росалъ малъараб чӀужуялъги гьабулареб, хӀатта устарас малъараб муридзабаца гьабулареб, тӀадвугев хӀакимас малъараб гъортӀолги хӀалтӀухъабаца гьабулареб, гӀакълу бугев насихӀат гьабулев чияс малъараб, цӀикӀкӀараб практика бугев чияс малъараб гьабулареб, гьитӀинал чагӀаца малъараб босунгутӀи, адаб тей гьелъ бугеб жо буго, нилъго нилъедаго лъикӀ рихьи. Гьеб жоги нилъер рекӀелъа бахъуларо хӀакъикъияв устарги ккечӀого, гьесул букӀине кколеб тарбиялда гъоркьеги лъугьун гьечӀого. Цинги Аллагьас гьеб кинабниги жо устарасул тарбиялда гъоркь гьабизе тавфикъ гьабеги, гьаб мажлисалдаги баракат лъеги, аварагасул ирсилазул шафагӀат баракат щвайги, балагьаса цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабгун бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Гьаб конкурс организовать гьабураб, гьалъе боцӀул рахъалъ батаниги, квелалъул рахъалъ батаниги, кӀалалъул рахъалъ батаниги, кумек гьабуралщиназе Аллагьас бищун хӀажатаб къоялда гьебги батаги, гьездасаги Аллагь разилъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги, ХӀасан-хӀажи. Гьанже цинги гьаб кинаб жоялъе тадбир гӀуцӀарав, гьелъе квербакъарав чи вуго нилъер районалъул бетӀер Гасанов МухӀаммад, жакъа гьесие къваригӀел ккун вачӀине щвечӀо гьанив, гьесул бакӀалда гьесул заместитель вуго МахӀач, гьесие кьолеб рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал ва диналъул яцал. Дие тӀоцебе бокьун буго нужеда баркизе хирияб авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хирияб тӀаде бачӀараб моцӀ. Гьаризе нужее киназего гьаб моцӀалъ квешаб тезе, лъикӀаб гьабизе, рукъида киназул ахӀизе. Нилъер районги Шамил имамасул цӀар лъураб бугелъул, гьаб сонги 220 сон жидер гьабураб, жинца бараб дуниял праздновать гьабулеб моцӀги бугелъул нилъер гьаб. Сонго буго гьедин абулеб. Дие бокьун буго нилъер гьав Хъвадаровхан МухӀаммад ХӀамзаев, дир лъеяв гьудул, гьасул чархалъ бугеб жеги кинабго жо гьас загьир гьабун гьечӀо нилъее. Нилъеда якъинго лъала Шамил тарих нилъеда кинабго лъехъе щун гьечӀелъи. Дие бокьун буго гьесие гьаризе жеги щулияб сахлъи, гьеб тарихги лъазабизе, гьебги нилъехъе щвезабизе. Гьаб Шамилица, имам Шамилица ва нилъерал тарикъаталъул муршидзабаз нахъа тараб нилъер рухӀияб бечелъиги цӀунун, гьебги жо гьабун нилъее, гьебги цӀунун хьвадизеги, нилъееги, нилъер хъизамазеги, киназего нилъее сахлъи кьеги. Баркала киназего гьаб конкурсалъул гӀахьаллъаразе, гьеб гьабизе тӀаде босаралъул оргкомитеталъеги. ЛъикӀаб хӀалтӀи гьабуна хӀакъикъаталда. Гьаб залалда жаниб жеги гӀун бачӀунел гӀелги букӀани цӀакъ лъикӀаб букӀинаан, гьезиеги гьеб дарслъун мисаллъун букӀине. Цинги гьединал лъикӀал гӀелмуялъул тӀахьал хъвазе МухӀаммадиеги сахлъи, гьелда тӀаса конкурсда гьаризеги, нижееги ресал ратила, иншаллагь рахӀман. Гьабуллъи квербакъи киназего, баркала киназего. Аллагь разилъагиха. Гьанже нилъер хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул, гьесул ункъавго халифаясул, нилъер мазгьабалъул имамзабазул, гьединго Шамил имамасул, нилъер устарзабазул гӀемерал тӀухьдул хъварав чи вуго ХӀамзаев МухӀаммад, жакъа нилъер мажлисалда гӀахьаллъи вачӀун, гьесиеги буго цо кӀиго рагӀи абизе, рагӀи кьолев гьесиеги. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял гьалъцоял, хириял аварагасдеги, кӀудияв имам Шамилдеги бугеб рокьиялъ данде гьавураб жамагӀат. Исана нилъеца Дагъистаналдаго кӀодо гьабуна нилъер имам Шамилица 200 сон тӀубай. Дие абизе бокьун буго, жакъа гӀадинаб Нилъер заман гӀадинаб гьарзаго имам Шамилил гӀумруялъул цӀех-рех гьабизеги, хъвазеги, бицинеги, цӀализеги рес бугеб заман тарихалда букӀун гьечӀо. Гьел нилъеца хӀакъикъаталда церекӀалъаз рахъараз абухъе, Аллагьас шукру, тӀоцебе дица гьабулаха. Гьабизе рекъараб буго, цинги Шамил имамас Дагъистан таралдаса 145 сон тӀубалеб буго, бугониги жеги-жеги ратулел руго имам Шамилил гӀумруялда, цинги наибзабазда, лъимал-хъизамазда хурхарал гӀемерал нилъеда лъаларел хӀужабиги, ратулел руго гӀемерал хъвай-хъвагӀалги, цинги даб цебегӀан къватӀибе бачӀана имам Шамилил лъималазул кагътазул тӀехь. Гьениб буго 74 кагъат Шамилил лъималаца цоцахъе хъварал. Гьениги гьел имам Шамилил лъималазул рухӀияб рахъ, жанисеб рахъ абилан нилъеца загьир гьабулеб буго. Гьез мавлидал ахӀиги, гьезул гӀитикъадги, гьел щаллъун рукӀаралали, гьез имам Шамил хоб къачӀайги, гьелда гӀунтӀунги загьир гьабулеб тӀехь буго гьеб. Гьединал хъвай-хъвагӀал щолел руго, жеги-жеги гьелда хӀалтӀулел руго, цинги цодагьал цебегӀан нилъер Дагъистаналъул гӀилмияб академия наукалъул гӀолохъабазда батун буго Тбилисалда жеги чи тӀаде ваккичӀеб АхӀулгохӀалъул тӀубараб дело. Гьенир ругел абулеб буго, 800-ялда хадув чиясул, щивав чиясул цӀарги ригьги, кире гьел ритӀаралалиги АхӀулгохӀазда хадур. Гьединго гьал къоязда, ахирисел къоязда бугеб цо кӀиго-лъабго тӀаде лъалеб бицун чи вуго. ЦӀобокьа цо муридас бицана, Англиялда, Лондоналда вугев пуланав англичанав коллекционерасул рокъоб имам Шамилил хӀал хъвараб хъвай-хъвагӀай бугила абулеб бугила, нужее бокьани копия бахъизе рес бугила, тӀалабизе рес бугила абу. Гьанже цоги гьал къоязда нилъер Абдулатипов, нилъер Дагъистаналъул бетӀерлъун вукӀарав, гьесдаги МИДалъул хӀалтӀухъан вугелъул гьанже министрасул заместителасул даражаялда, Туркалъе арав чи Стамбулалда гьесухъе щун буго 92 документ имам Шамилил гӀумруялда хурхараб жеги къватӀибе бахъичӀеб. Жинцаго гьал къоязда гьаржу хӀалтӀу гваран бицинараван, гьел хӀелдулел ккелилавун хӀалтӀусе унгулъ бицун буго. Жинца вахӀмачӀана сагӀатал хӀедо щваран, щванил жихъилавун. Гьанже гьедин бищунго вохараб жо буго, хъвалел чагӀазе гурегищ, гӀаммаб халкъалъе нилъер гъолъул имам Шамил интерес букӀинги, щивас кире щваниги, жиндирго даражалда гъоб цӀехолеб букӀинги лъазабизе. Гьанже гьаб хӀебда нилъер Шамил цӀар лъураб районалда гӀемер гӀолохъабаца гьикъула, хабар ккараб бакӀалда нужер районалъе щайила Шамил цӀар кьуралав. Мехалъ дида ккола нилъер гьал церни имам Шамил хӀакъикъиял ирсилал нилъер районалда рахъарал чӀахӀиял муршидзабазул баракат бугел гьебилав. Гьанже Аллагьас гьаб тадбир, конкурс тӀобитӀаразеги, жакъа данделъаразеги, нилъер районалъул тӀолаго жамагӀаталъеги хирияв аварагас шафагӀатги щваги, имам Шамил баракатги щваги. Баркалла Аллагьас лъаги, халтарлар. Аллагь разилъаги, жеги-жеги нилъер имамасул тарих бакӀаризеги, гьеб халкъалъухъе щвезабизеги Аллагьас дуеги тавфикъ кьеги. Гьаниб буго бищун интересный момент, цинги гьабсагӀат рагьизе буго первый, второй, третий местаялъул номерал щварал чагӀазул хӀалтӀабиги рагьизе руго, цӀаралги, цинги гьезие сайгъаталги кьезе руго. ВачӀа, МухӀаммад, цеве. Абулеб рагьулеб буго нужеда цебе, лъабабилеб место ккарав чиясе, балл букӀин лъала, нижеда цӀар лъаларо гьанив щив вугевалиха. Гьанив буго лъабабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго Амарова Аминат, село Мугьохъ. Амарова Аминат, Мугьохъ. Гьелъие сайгъат кьезе буго ХӀасан хӀамица. Гьелъие бихьизабун буго. Амарова Аминат, село Мугьохъ. ГӀарцул къадар кам буго? ГӀарцул къадар буго 8000 гъурущ. 8000 гъурущ гӀарацги буго, гьаб ХӀамзаевасул тӀехьги буго, цинги грамотаги буго, кубокги буго гьелъие. Бисмиллагь. КӀиабилеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго Магомедов Магомед Зайнулабидович, село Ругъелда. Гьав чиясе буго кӀиабилеб места. Гьасе буго. Гьасе. 9000 гъурущ гӀарацги буго гьасе, 9000 тӀехьги, кубокги, дипломги буго. Дипломги буго гьасе. Гьаниб первое местоялъе букӀине буго 7000 гӀарацги, кубокги, ХӀамзаевасул тӀехьги, дипломги. ТӀоцебесеб бакӀалъе мустахӀикълъун вуго МухӀаммад СагӀидов МухӀаммад ГӀариф, село КъахӀиб. Гьелъие гьесие буго 10000 гъурущ гӀарацги, кубокги, цинги ХӀамзаевасул тӀехьги, дипломги. Я. Гьев чи ккечӀо. Дун вац ГӀабдуллаев МухӀаммад ГӀариф. Гьав чи ву МухӀаммад СагӀидов МухӀаммад ГӀариф. ВачӀине вала цеве. Гьанже гьал первый, второй, третий место щварал чагӀи имамзабаз гьаниб ахӀизе ккела, цинги доб газеталдаги сурат бахъизе букӀине, объявление кьезе букӀине, интервьюги босизе гьаниб ахӀизе ккела имамзабаз. Четвергалъ гьанир ритӀизе ккела гьел, цинги администрациялъул, телевидениялъул чиги вачӀине гьениве. Гьанже нилъее цо дагьал вагӀзаялъул рагӀаби аризе, абизе рагӀи кьолеб буго нилъер МочӀолъ мадрасаялъул директор ХӀасан ХӀилми. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараб хирияб МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жаниб гьабураб моцӀги баракат бугеб моцӀлъунги гьабиги. Аллагьас нилъее эв аварагги, аварагасул нух ккурал чагӀиги, гьесул ирсилалги рокьиялъе сабаблъун бугеб, эв нилъеда лъаялъе, аварагасул гӀумру лъаялъе сабаблъун бугеб моцӀлъунги гьаб мажлислъунги Аллагьасги гьабеги. Нилъ гьанир гӀадин киналго гьев имам Шамилгун цадахъ, гьев аварагун цадахъ, нилъер устарзабигун цадахъ дураги дандеги гьареги Аллагьас. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батананиги, нилъер Шамил имамасул батаниги, гьеб жо бицине ккананиха. Гьеб жо цо инсанасул гуреб, аза-азар чиязул гӀумруязги веказги бицун лъугӀунеб жо букӀинищха? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кинабниги, гьаб кинабниги жо, кинабниги махлукъат, кинабниги жо Аллагьас бижиялъеги батиялъеги сабаблъун ккарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул бицине кканани, заман кигӀан тӀубараб дуниялалъул гӀумруялъ заманалъги бицун лъугӀилищха? Гьединго нилъер имам Шамил, рахӀимагьуллагь, къаддасаллагьу сиррагьу, гьесулги бицине кканани, гьес гьабун бугебщинаб хӀалтӀиги, гьес гьабун бугебщинаб жоги, жакъасеб къоялъ Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, 1917 абилеб соналъ хъвалеб буго кагъат ХӀасан афандиясухъе. Жив ине вукӀинги бицунев гъос гъоб кагъаталда. Жив ун хадуб мун гьаб тӀаде рачӀунеб хӀукуматалъул балагьалда гъоркье ккезе вукӀинги эбги бичӀчӀизабулев гъос гъолда. Хадубги абулеб буго, жив гӀемераб бакӀалде щвана, гӀемерал чагӀи данчӀвана, гӀемерал чагӀи рихьана. Гьаб жакъа Дагъистаналда гӀадин аварагасул суннатги цӀунун, аварагасда нахъги рилълъун дин гьабулеб бакӀ жинда кинниги батичӀо. Гьелъие хӀикмат щибдайилан жив ургъараб мехалъ, жинца тана гьав кӀиявго кӀудияв имамасул баракат бугилан. Гьедин хъвалев Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, хвелелде цо лъагӀелалъ, накълулъелде лъагӀелалъ цебе ккола эб, бащдаб лъагӀел, лъагӀел гӀураб заманалъ цебе хъвалев вуго Сайфулла Къадияс. Аллагьас гьединал гьел чагӀигунги, гьел рокьулесанги Аллагьас нилъ гьареги, гьел рокьичӀого авараг вокьиялдеги нух букӀунарелъул, авараг вокьичӀого Аллагь вокьиялдеги нух букӀунарелъул, Аллагьас Аллагьги вокьулел, аварагги вокьулел чагӀи рокьи нилъер ризкъилъунги гьабеги, гьезда нахърилълъине Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. Элде нилъ рачулеб гӀамалги Аллагьас нилъее бокьизабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Аллагь разилъаги. Гьанже нилъее рагӀи кьолеб буго нилъер районалда вугев гӀалим, нилъер киназго, нилъер районалда ругел имамзабазулги, мугӀалимзабазулги, мадрасалда ругел мугӀалимзабазулги мугӀалим ГӀусман ХӀажияс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. Хириял диналъул вацал, яцал. Гьаниб аварагасул хӀакъалъулъги бицана, имам Шамил хӀакъалъулъги бицана гьаниб. Хадуги бицине хъван батаги гӀемераб Аллагьас. Гьанже дица гьаниб щибха бицинеб? Гьеб Шамил имам, дир периодалда, дир гӀумру жанибха, цин какана гьев, цинги, цин веццана гьев, чанго батӀияб жо бачӀана гьаб къокъаб заманаялъгоха. Дун школалда гьитӀинав чи вугемал дир лъала Шамил какулев вуго цинги учителас. Дие бокьилеб гьечӀо гъосул какизе, дица абулеб буго, я вас, 12, 25 соналъ вагъаралъун чияс абуна, с перерывамилан тана гъолъиги гъос, с перерывамилан, цо кӀудияб гъосул бахӀарчили кӀудияб гьунарго бугинчӀо гӀадин абулеб буго гъос гъоб. Гъосул кутакалда гӀишкъу букӀана домаха, киб гьадинан бицинеги киб щолеб букӀараб, цӀализе киб щолеб букӀараб Шамил имамасул хӀакъалъулъ. Цо нухалъ ТӀидиса кӀудиясулъ вещараб махалъ лъос абуна, НурухӀмад МухӀаммадица бачӀун бугилан, цо барикъадусеб имам Шамил хӀакъалъулъ тӀехь анкьил срокалда, дуе бокьун балагьизейин абун. Гьеб гӀишкъуялъ гьеб тӀехьалде балагьарав дун гьаб тӀехь лъугӀичӀого тӀаса вичӀичӀо. Гьединан щолеб букӀчӀо, гьадинаб бицин киб букӀараб гъосул гьабураб гъосул магъази, гъосул гьабураб хӀалтӀи бицине лъалев чи, гьедин дубаэс харабалгун щолел ругинчӀо. Гьев имам Шамил хасго батӀалъи Гъази МухӀаммадги гьел гӀажаибал чагӀи рукӀун руго гьел. Шамил имамасул балагьараб заманалъ бергьараб гӀелмуги букӀун буго гъосул, бергьараб бахӀарчилъи букӀун буго гъосул, бергьараб гӀелмуги букӀун буго гъосул. Гьединаб данделъарав чи къанагӀатги вукӀунаро. Гьаниги бицана гьесие гьабураб реццалъулги, гьениб гьабураб релъулги. Гьединаб гьесие гӀадинаб кӀодолъи хӀурмат гьабурав чиго ккун ватиларо дуниялалда тӀадин ккараб хӀал гьабун гьесие. Гьесул тушманасха, гьесул хӀурмат, гьесул тушманас, Николаяс. Гьанже гӀемераб бицун бугелъул гьаниб дица гьабсагӀат абила, нилъее кӀудияблъун бугеб рохел щиб бугеб, жакъад гьадин данделъун гьаб нилъер Дагъистаналда гьаб ислам букӀине букӀарабищ, гьал имамзаби ругинчӀани? БукӀинчӀеб гьеб. Балагье нуж цорухъ кица кибениги гьаб Дагъистаналда гӀадин ислам бугищали. Гьадинан исламалъул центр букӀараб Средний Азиялда балагье, Азербайджаналъул балагье, цогидаз балагье, гьаниб гӀадин кибе бугебали. Гьединго хӀежал унеб лъала, киса щал хӀежаб кигӀан рачӀунел ругелли. Гьеб кинабго жо буго гьел имамзабазул хӀалтӀи. Гьаниб нилъер гьаниса ун чагӀи руго дура Крималда, гьедин ун нилъер чагӀи уна дуре Россиялдаса бидур руго ритӀун идараялъ гӀелму тӀибитӀизайин абун. Дол, дозулги руго дол диниял церехъаби дураса. Доз абулеб буго щвараб бакӀалда. Гьал цоги бакӀалда ругел диниял церехъабасали муфтизабасаги хӀалкӀванагӀан хӀаракат бахъулеб бугила гӀадамазул гӀелму щвечӀого букӀине. Щайилан гъозул гӀелму щвани жидер бахъиялъ хӀинкъун. Нилъер гьаниб гӀаксалда буго, нилъер гьаниб хӀалтӀулеб буго. Идараги тӀатрал кинални хӀалтӀулел руго халкъалъул гӀелму щвезе, халкъ цинги жагьлуялдасан бацӀцӀине, гьаб данделъиги гьелъие гӀоло абулеб буго, гьал конкурсги гьелъие гӀоло абулеб буго, диналъул вацал. Гьанже хӀинкъи буго гьадинаб жоха. ГьадигӀан эркенаго нилъ Аллагьас тун руго заманаялъ, нилъ дуниял гӀунцӀиял тӀад цӀикӀкӀун хӀалтӀулел руго, гьаб цинги щвараб эркенлъиялдаса пайдаги босун, диналъул цинги гӀелму тӀалаб гьабизеги, дин гьабизеги гьелъие заман нилъее толечӀо. ГӀемер-гӀемерал дуниялалъул цинги эркенлъаби гӀунцӀулаго гьелъие минаби ралаго, жаниб жо гӀунцӀулаго жо гьабулаго, диналъе регӀуларого гьадин руго нилъ. Аллагьас гьаб заман, гьаб къокъаб заман чанго нухалъ хисана, гьанжеги хисизе бегьула гьаб. Нилъ гьадинан кӀвар гьечӀого ругонани, Аллагьас цинги нилъ тавфикъ кьеги, нилъее киназего гьал гьазда нахъ рилълъине, гьаз цинги исламияб динги кквезе, имамзабазда малъухъе хьвадизе, гьаб данделъиги батаги Аллагьас нилъее бачӀараб моцӀги батаги баракат бугеблъун, гьаб данделъиги батаги нилъее цинги дагьабги диналъе церетӀолеб гьелъе цинги цӀикӀкӀун кӀвар гьабулеллъун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъагиха. Жеги-жеги нилъее малъа-хъвай гьабизе, гӀакълу кьезе Аллагьас гӀумруги кьеги. Гьанже, диналъул вацалги яцалги, нилъеца гьаб мажлисалдаса пайда босизе ккола. Бицунеб рагӀараб жоялъа лъикӀаб мажлисги букӀана, сайгъаталги кьуна, нахъеги рилълъанин абураб жо букӀинчӀого, цо-цониги гьаниб бицунеб рагӀараб вагӀзаялдаса пайда босун, гьелда гӀамал гьабизе цӀакъ бахъизе ккола, гьелъие нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Хириял диналъул вацалги яцалги, нилъее ГӀали-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, цо нухалъ абуна, жинда дила СагӀид-афандияс гьаб магӀарул мацӀалда гьал тӀахьал рахъизе рукӀин лъан букӀарабани, дила жинца гьаб гӀараб гӀилму цӀалилароанилан абун. Нужеца пикри гьабе, жакъа как-кӀалалъул, фикъгьиялъул, бусурманчиясе лъачӀого чара гьечӀел, цинги фурузу гӀайназдаса байбихьун, гьединго Къуръаналъул нилъедехун бугеб хитӀабалдаса байбихьун, цере рукӀарал аварагзабазул къисаби, цинги Къуръаналъул нилъедехун бугеб ахӀи, амру-нагью, цинги гьединго нилъер цере рукӀаралъунги нилъер аварагасул асхӀабзабазул, цинги гьесда хадур рахъаралъун ругел хулафаазул, гьединго нилъер имам Шамилил, нилъер хасго гьанже нахъа рахъаралъун нилъер устарзабазул хӀакъалъулъ нилъее устарзабазги, гӀалимзабазги цинги хъвазе хъван кодобе кьун буго кинабниги гӀилму. Цинги жакъа нилъеца гьеб жоялдаса пайда босулеб гьечӀо. Цинги 27-30 сон гӀумруялъул ислам биччаралдаса ананиги, нилъер, цинги нилъерго какалъул рукну-шартӀ лъаларел, гьединго битӀун алхӀам-атахӀият цӀализе лъалареллъун ругел чагӀи, цинги ратулел руго нилъер. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго кӀвар кьезе нилъеца нилъер исламияб дин лъазабиялде, нилъер исламиял церехъабазул тарих лъазабиялде, доб нилъер цере рукӀарал умумузул, гьединго аварагасул асхӀабзабазул, нилъер имамзабазул тарих лъазабиялдалъун нилъер гъорлъе иманияб рахъ цӀикӀкӀуна. Гъол лъикӀал чагӀазул рехсей гьабиялда аскӀоб рахӀматал рещтӀулеб буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъидал Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги тӀоцебе аварагасул цӀализе, цинги гьесул асхӀабзабазул лъазабизе, цинги гьесда хадур ругелъул нилъер имамзабазул лъазабизе, нилъерго устарзабазул тӀабигӀат-гӀамалги квада чӀвай лъазе букӀине, цӀаларалдаса гъозул мисалалдаса нилъеца мисалги босизе гъолда нахъе илъине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже гьаб Шамил имамасул исана 220 сон тӀубай букӀаралъидал, цинги гьеб Шамил имамасул 220 сон тӀубаялда хурхун, цинги гӀемерал, гьаб гуреги гӀемерал мероприятие гьабуна, цебе паркалда гьабуна, цинги спортивныйги гьаруна, цинги гьадинал цӀалакъалиялъулги гьаруна, школьниказда гьоркьоб доба, цинги хасаллъун ругел Шамил имамасул хӀакъалъулъ сочинениеби жал хъваялъул гьелъул хӀакъалъулъги гьаруна къецал, гьеб жоялъе гӀемераллъун ругел кумек гьабуна нилъер, цинги районалъул руководствоялъги гьезул хӀалтӀухъабазги. Цинги дие бокьун буго гьезие, цинги гӀемераллъун бугеб кьолеб сайгъат-салам букӀинчӀонаниги, цинги гьев ХӀамзаевас бахъун буго цӀияб тӀехь, гьев Шамил имамасул цевеса араб мехалъ гьесул лъималазул цохъ-цохъ хъварал кагъатазул хӀакъалъулъ гьеб тӀахьалги, цинги жив щивав чиясул цӀарги тӀад хъваралъунги дипломалги кьезе гьезие. Мероприятиябазе кверги бакъараб, гьезие цевехъанлъи гьабурав чи вуго нилъер районалъул бетӀер Гасанов МухӀаммад. Гьесие буго цинги диплом «За организацию мероприятий, посвящённых 220-летию имама Шамиля» абураб дипломги буго. Гьадинаб дипломги буго, Шамил имамасул суратги бахъараб, гьев Шамил имамасул хӀакъалъулъ ХӀамзаевас бахъараб цӀияб тӀехьги буго. Гьаб МахӀачи кьезе ккела, гьасул вакил вугел. Аллагьас хадур-хадурги цинги исламиял гьадинал мероприятиябазе квербакъизе тавфикъ кьеги БетӀергьанас. Хадубги гьалъе квербакъаралъун ругел цинги чагӀи руго, Хатиев МухӀаммадрасул, гьесиеги гьебго дипломги, гьев ХӀамзаевасул тӀехьги кьолеб буго сайгъаталъе. Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нилъее батулеб, нилъер районалъул гӀолохъабиги жамагӀатги хадуб цӀалелъун ругел мероприятиябазе квербакъизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Хадуб цинги гьаб жоялъе квербакъарав чи вуго РахӀиса Магомедов Камил, цинги гьесиеги буго гьебго дипломги, гьеб ХӀамзаевасул тӀехьги. Аллагьас тавфикъ кьегиха, цинги. Гьалуги гьав Шамил имам кӀодо гьавун гьарулел мероприятиябазе квербакъи гьабурав чи вуго Гимбатов Гимбат. Цинги гьесиеги буго гьеб дипломги, ХӀамзаевасул тӀехьги. РачӀа хъацӀи. Цинги аб культураялъул залалда жаниб гьаруралъул гӀемерал данделъаби, цинги гьалъе квер бакъарав чи вуго Хирияс Магомедов Хирия МухӀаммад. Гьесиеги буго аб дипломги, цинги тӀехьги. Гъапариеги буго сайгъат, гъосул цӀар хисулев вуго жакъа. Гъосда цӀар ГӀабдулгъафур букӀун буго, нужеца гъосда Гъапар абулев букӀун, гъосда цӀар ГӀабдулгъафур абулев саниясда. Цинги Гъапарилав уже Аллагьасул цӀар бугелъул, лагъасда Аллагьасул цӀар абизе бегьуларо, ГӀабдулгъафур гъосда цӀар. Гьанже гьаб Шамил имамасул тӀехьалъе ин конкурс гьабулаго цевехъанлъи гьабурав, гьесие квер бакъарав, тадбир гьабурав чи вуго КъахӀиса МухӀаммад ГӀалил, гьесиеги буго дипломги, цинги Шамил имамасул тӀехь. Гьадур Магомедов Сабула къади. Гьесиеги буго ХӀамзаевасул тӀехьги, цинги гьаб дипломги. Сайгъуллаев МухӀаммад ГӀалиевичил кумек гьабун гьаб конкурсалъе тадбир гьабуна Сайгъуллаевицаги тӀасалъугьа Камилицаги. Гьев Камилиеги буго, цинги гьаб ХӀамзаевасул тӀехьги, гьаб сайгъатги. Камилги вачӀахъе. ВачӀун вугони Камил. ВачӀун вачӀуни гьасухъе нахъе кьелес. Гьанже нилъер районалъул бетӀерасул рахъалдасан, цинги Камилда тӀадкъан буго, цинги цоги сайгъат кьезе, ас абилаха. Ассаламу гӀалайкум. Гьав МухӀаммад жиндиго щвечӀо гьанив вукӀине. Гьанже гьаб мунагьал чураяв Суракъат ракӀалде щвеялъе, цинги гьаб районлъи гьаб Шамил имамасул цӀар кьеялъе цеве вахъун, доб цӀар хиси районда советский район букӀун, доб хисул заманда гъолъи цеве вахъарав, цинги гӀемер хӀалтӀи гьабурав чи вукӀана Суракъат, мунагьал чураяв. Гъосул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь буго гьав, МухӀаммадица цинги гьабги кьейин, гьалда цадахъ гьав Шамил имамасул гьаб суратги кьейин, ХӀамзаев МухӀаммадин абун нижеда тӀадкъан букӀараб буго гьаб, хӀакъикъияв районцоясе адабгун ва хӀурматгун Шарбай районалъул бетӀер ХӀасан МухӀаммадовица. Цинги тӀалаб. Баркалла. Гьанже ГьитӀинав МухӀаммадица, районалъул имамас рехсана, нилъеца исана соналъ Шамил имамасул инсул 20 сон тӀубалда хурхун гьаруращинал мероприятиял, конкурсазул. Гьенив кивго вахъун чӀун, кинабго гьелъие тадбир гьабулев чи вукӀана ГьитӀинав МухӀаммад. Кин букӀани гьадинабго дипломги, гьаб тӀехьги гьасиеги, гьитӀинаб букӀаниги сайгъат гьасиеги лъикӀин абун нижеда берцин мехун гьабураб буго. Гьаб нижго нижее гьаб кьолеб бугин абун гьединги ккоге, но гьадин ккараб мехалъ, цӀехараб мехалъ лъикӀлъин гьабилин абун, гьанир гьалда аскӀор рукӀарал гӀахьаллъарал чагӀаз цӀехараб мехалъ, гьадинаб пикруялда рачӀун ккарабги буго гьаб, ГьитӀинав МухӀаммад мусайкъав чиги гьалъив вукӀинчӀо бетӀерацин. Аллагьас лъикӀ. Гьанже Сайбуллагьие цо кӀиго рагӀи абизе рагӀи кьолеб буго ГӀасаса имам Сайбулла къадияс. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Балагье, диналъул вацал, Шамил имамасул хӀакъалъулъ нилъеда доб ГӀусман-хӀажияс абухъе, доб мехалгун жинда гъоб барикъату суюф бихьун букӀинчӀилан абун, нилъедаги Шамил имамасул хӀакъикъат гьитӀиназдаги, кӀудиясдаги, жагьиласдаги, гӀалимасдаги, гьаб ХӀамзаевас гьаб тӀехь бахъизегӀан лъиданиги гьелъул хӀакъикъат лъалеб букӀинчӀо, жеги лъанги бахъунеб гьечӀо. Балагье, нилъер ракьцояв МухӀаммад ХӀамзаев жиндирго пикруялдалъун, тӀехь хъвазе лъугьарав чи гуро, Аллагьасул рахъалъа гьесие кӀудияб кумек буго. Щай абунани, нилъер къутӀбу СагӀид-афанди къуддиса сирругьуяс жиндихъе вачӀараб заманаялъ, ХӀамзаев МухӀаммадица авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул тӀехьги бахъун, гъолъул кӀалъабациялда вугев заман СагӀид-афандияс абулеб буго, жиндир цӀакъ къасд букӀанаха Шамил имамасул тӀехь хъвазе, амма жиндир гьеб рагӀаде бахъинчӀохайилан, Аллагьас хъван букӀун гьечӀилан абун. Гъоб мехалъ МухӀаммадги МухӀаммадиясда, рахӀимагьуллагь, бакълъухъ ГӀабдулла МухӀаммадги рукӀун руго. Гьеб мехалъ ГӀабдулла МухӀаммадица абун буго, МухӀаммадида гьеб СагӀид-афандияс дуе гьабураб ишара бугоха, МухӀаммад, гьебилан абун. Гьелъ бугеб къуват буго МухӀаммадида гъоркь, ХӀамзаевасда гъоркь, жеги гьанже тӀаде-тӀаде тӀалаб гьабулеги буго. Аллагьас МухӀаммаде къуват кьеги, нилъеда Шамил имамасул гӀумру нилъеда бичӀчӀизабизе букӀине, нилъеги гӀумру кьеги, гьеб Шамил имамас хьвадараб куцалда гьел вализаби, шейхзаби хьвадараб куцалда хьвадизе рукӀине. Нилъеца кинацаго МухӀаммаде дугӀа гьабе, МухӀаммадица нахъе-нахъеги гьеб Шамил имамасул гӀумру даде-тӀаде цӀикӀкӀинабун, баян гьабун, кьучӀ гьабун нилъехъе щвезабизе буго. Аллагьас аварагасул шапагӀаталдасаги, устарзабазул, вализабазул бербалагьиялдаса жакъа дуниялалдаги метер ахираталда нилъ махӀрум гьаругеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьанже гӀамма мажлисалъе дугӀа гьабизе ГӀусман-хӀажияс рагӀи буго, дугӀа гьабизе. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. ФатихӀа. Аллагьас нилъер гьаб мажлисги къабул гьабеги, данделъиги къабул гьабеги. Нилъеца цинги Аллагьас хъван батани имамзабазда лъазабун, гьалгуреги Къуръан цӀалиялъул, иман-исламалъул, как баялда тӀасан конкурсал тӀоритӀизе руго, имамзабаз нужеда лъазарила. Цинги гьаб заман буго кинавни чи телефоналде, интернеталде вуссараб заман, цӀалдолел чагӀи цӀакъ къанагӀат гурони гьечӀеб заман, цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего нилъер исламияб дин лъазабизе ва гьелда гӀамал гьабизе. Гьанже къватӀив унеб мехалъ гӀемераб садакъа-хайрат гьаниб гьечӀо, цо-кӀиго конфетаб ящик буго, кӀи-кӀи лъаб-лъаб конфет босеха, баракаталда букӀине тӀаде мавлид цӀаларал жаларица. Аллагь разилъаги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.